Hun hon taochamna ineisah ding tu Upa Pi Jonga Samnga le um phan e. O Lalpa, tuni sapchom ten dan thenga kichenna hi najang ma le hung le, apal kha hi kum 20 hal, kum 30 hala um chauh kahi uva. Tuni hun vang mang thei a, Jaminthang te nupa jal a, sapchom te athou tak kipak tak a ei vak koi jeh un, amasapen in namin chu pachan na kong kipak thu kahin gen u ahi. Tunia ka program u hun tua conductor na vak semdoh cheng cheng chu, aban ban a ka vak mat uva, atop chan a, ajo chan a eimatpi dingin, gou le dai te, gam lak thil te, thil chom chom ten eisuboi louva, ka hun jo chan uva kamau eipuisah dingin, sukhel lou dingin, nangin eivengin eiumpi dingin tin, eihukdampa Lalpa Jesu minin nakong kahin ngen uve. Tun mokna thuchah igensah ding tu Samnga le um phan. Mokna thugen a kahung din le ma kana sa khan nati un, ading ahi mai hi, eina tihsak un la. Ka insung mite toh, hilama Jaminthang te, nu cho, pa cho le keiho insung relation ho kati chu hung sutsut da in katin, ading didol hung ding ahi, eitihsak mai un la. Tuni hin abit tak mai in, ihun chet tak le ihun kibichil tak kal a hun mang ihi jekin, akoko le idei khop lou mai thei, hile, achom thei pen in hun conductor in gen gol in hun mat gong katin. Amasapen in tunia hung khom nu le pa te ho, chun mun chom chom a, pata hung phai lama pat in tile, Churachandpur lama pat in tile, i bial sunga pat in kho chom chom a pata hung te hitile, chun khotol sunga nu le pa u le nao sapchom te nabon un, insung miten Lalpa Jesu minin kahung mok u ahi. Jeh insunga hi pata ana pot ta iti dem ahilou le, mun chom chom a ana um ta, insung mite ho. Ni le gang te, chun tu le cha te ho le, mun chom chom a sum le pai tampi, tha le jung tampi, ngaitona tampi sengin, insung mite ho le nahung kalson loi loi uva, ni le gang te ho, tu le cha te ho, insung mite ho cheng cheng chunga, tuni hin, a in doh ti dem, nang u insung mama hile le, tuni hin kipah takin Lalpa Jesu minin kahung na mok u ahi. Chun, i khovel le i hun mat dan te ho hi aboi mama jing lai in, kavang ngaito mai mai a, jatah a pata hung, phai lama pata hung na ding ti tak lou, Churachandpur a pata hung na ding mai mai a le, a bhara ho vang hi le expenditure ho vang hi nahon ei sang sang a le hejo ding ahi uva. Joho komkal laka le asang bang jat sen a, aja bang jat sen ding hile le, khoksa louva ngaina taka, ei kipahpi taka, ei thaloppi taka hung kalson, nu le pa, u le nao, mun chom chom a hung te ho cheng cheng le, tuni hin kakipahna thu, chun kahung mok ui ti kahung phon hihen la. Chun tuni hin, fel lou jeh kahi mai lou ahile, kitup lou jeh kahi min, hoitakin, systematic takin record te bang bang e ana sim fel jeng jong kileng un le. Mi tamtah chu khut ngona le hung louvin sum le pai tampi senga, tha le jung le na hun man tamtah teu na sen bak uva, sum le pai tampi expenditure sangtah toh na hung uva. Chun thilpeh chom chom te ho, neipeh ho, chun neideisakna te ho cheng cheng hi insung miten katim teu a, kipah thugenna hun hi jeng kile le, nabon uva chunga kipah thu kavak gen hihen la. Chun sao gen kago pua, atopna chu hi, hile le, thuneo pen chu hilou. Tuni hin, jatah a, i wedding ceremony chungchanga mopohna nei, aneo lama vak tileng bikin ahilou lama, tucha becha te ho, tunvai te ho, chun YMA lam te ho, chun khanglai KKP lam te ho, chun sapchom lam te ho. Boi tak mai in, chun a in neite kafel le kafel lou, kakitup lou le, en jo jen lou in, jahui, thanglanga ka um ding u, kol tak mai in, ei ngaikhop tak mai in pan nei lahpi uva, hiche tobanga tha le jung sapchom te, chun KKP te, YMA te, chun khotol a tucha becha te, tunvai te ho chengcheng, tuni hin Lalpa min in nachunga kipah thu kava gen hi jo hen la. Chun, dan a kagen tah gual in, atopna chu hi, but not the least, aneo, thuneo pen chu hilouvin, tunia hiche tobang program ei hung guitun theina dinga, kipah thu gen hun chu hilou male le, kipah thu kava gen lui lui, kava gen tel tei tei nomna chu, tuni hin, Kim anu le apa te, chun a insung dongta te, chun pi le pu te hon eina lungset uva, eina ngaikhop uva, eina gelkhop uva, kadeinau, ka-itnau, kangaina te ho eipomsak jal uva, hiche tobang program poimo tak mai hi mang thei hamham ihi jikin, hiche mai bang a chun tuni hin anu ahi a, apa ahi a, chun insung mite, u anao te, koima ma tamtah in ihung op nalai uva, tha le jung sum le pai tampi sengin ihung del loi loi uva, hiche program te ho ihung matpi uva, hiche jeh chun amaho chengcheng le Lalpa Jesu min in kakipah mama un, kahung namok ui ti toh kahung phon nom ahi. Chun tunia minister a eipansak, Reverend T. Doukap le, amel ihet le le ahet thei a, ahisel pua, ajong khal mama jeng a. Hile le tuni program te ho kana kihou lai un, aman le thanom takin, accept eina bolsak a, tunin aman ma eipuisak a, tunin aman hiche program hi eimatsak a, hiche kichenna deium tak mai hi aman, as a minister, akhut, Pathen a dinga mangin, hiche kichenna a dinga hi mangin, hiche hun te ho eimatsak jikin ama chunga le kakipah nau toh kitonin tunin Lalpa Jesu min in kamokna thu kava gen hi hen la. Chun, tunia hiche taka conductor eibolsak a, chun thu le la a pan eilaksak te ho chengcheng hile Lalpa Jesu min in kamokna thu kava gen ahi, ole kakipah e. Pachatna la khat va ngaitha ding kisai tiu, Tangval Thummang. Loupina Lalpa chang tahen. Sataka gimna chu khoksa louva, guh laka, bol ei bolsaka, guh noiya, decoration bang ei bolsaka, poimona chenga, ei kipeisaktu YMA nungak tangvalte chunga kipah thu in nei lam min ka ben hen la. Amaho hi i khut keng ahi uva, ngai poimo lou, neglect bol ding poi, ka sung kit ahi. Tunin Lalpa kicha chu pahcha kinom in a, ti hi i thupi masa ding hin tin. Hijeh chun lut jeng lou dia. Mou chungchang, chomcha hung gen phot kei. Dan le i mounu kin, achanu teu hon. Mou, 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 mou hung ti ding uva. Eng chule, abang chi dan a, mou thak hi non lou tua. Mou kichi gui, kichi gui gui. Nati lou de. Ajeh chu, je lam gamkai a, tia hi. Mou thak lai chau hilou. Pek chan, thi chan a, mou. Ka chanu teu ho. Mou, asopi teu ji te hi. Mou ati phat de kin. Nana hethem lou khang ka lau ni ka, kon hil masa kai. Tuna, alen pial kol na, ane lai a. Ma, ni mo mai. Isel, isel lou. Akeng na na lai. Akeng khala koi te tu yeng. Lam koi lama khu, abai vel vel na lama. Sung um hiti ti ding hi keng na na pek kha. Lung na talou a, ala an se suk le kei thang lama. Che to, kei tak lai. Ta hi pe lung lung ye, kei la tu yeng lam le na. Ni thu kha. Anu le pa na he che tua, damdoi pon choi la, kisung a kisung la. Eng del. Ale, lung la thim, ip la thim pe ka tom lai, ka ka, lung thim ai. Ya, naupang on se kha pa kha, le wa pau chang sa khum ding ani. Ai, adang deu hi leu hi dia. Ai, se kha pe pa, pa pau chang sa bi chu ka ti thim. Ai, ye ken la, ti ka so la, ka mo je la. Ele, ka che tawa, kita hi ka toma. Daminthang chu ka hol da ka. Achunga, alu chunga khut ngan, pau chang ma ka nei sa. Ka kipah ma ma mai a. Ama hi chu unau la ko hum lam jang ding e ti chu. Ni lam na lian tak mai ka ni. Tuni Lalpa ni malsom saka. Tuni cheng ka ek jui lai in. Hitia ji le cha chang, ji le cha Pathen mina hon nei thei le. Hita asopi lamte cheng cheng sanga le. Pathen malsomna chang dinga Pathen in hitabang pia kha na suktuh oi u katia. Ka Kisukhauna kha le khok kasa chu chomlou kahung dam kit tai a. Bangkim hi Pathen in apha ding jong jong a abol ahi a. Tangval khat in nungak te rol ngol deu khat hi aji dinga thep. Lai leu keu hi, midang chu kicheng thei ti kei poi. Bang ti dan le. Enta, kapi le kapu kicheng u. Kanu le kapa kicheng u. Kani le kagam kicheng u. Ka u le kamo kicheng u. Midang chu kicheng thei ti. Tuma, kho khat a mou dong ka het te kha. Amou dong nu mun. Ka dei poi, ka dei poi, ka ut poi, ka ut poi, ka et di le ka chi poi te. Amou dong ten. Na u, na u la gen chian suk ta ve. Bang ti gen chian nak lai de. Sap chu masa hun lai a golui lam hun lai deuh a. Leng lai a lungpi pu te kichen. Pastor Kung a loi hun lai cha. Pastor pa khan, amou dei pa koma. Kati nung nung hun. Ati nung nung ati cha. Pastor pa khan. Tuna, meisa chi tur kahan soi anga, ati le. Amou nei pa khan. Tuna meisa chi tur kahan soi anga. Nanga ti tur ani lou. Nanga ti tur ani lou. Meisa chi tur ani. Meisa chi tur ani. Kicheng mo tavang. Isaac in ji dinga pui Isaac a, Isaac in abol masat pen chu, anu pon in apui lou thei. Tuni hin Jaminthang in aloinu in anu pon in apui lou masat pen de. Kei ahi ta, ama na kin Isaac lou hi. Anu khut a pai. Anu na lo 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 na ben ti. Chu, anu khut a apai nge nge ding, anu toh kipol thei sak ding. Anu toh kikhen kha lou, hel ding a, apai ding. Aman kin sak lou ding. Israel a chun, Ruth in Naomi kianga, nache natapho toh hung jui kating, nachite chu kachi hintin, Pathen chu ka Pathen hintin, nathi natah tin hung jui ding kati got in, imou kimin le, anu koma. Je, ati thei. Oimo ma ma mai. Amau, tua, amau hi na kikop. Amau laka nabol ding, amau laka nakisap, nakipek lut ding. Israel a chun, mou inei teng uleh eiho thingtang mite hi. Ilop joh nung, nikhat nini hal le. Inspector hi tam talou se pua. Na mou chu bang ati to na. Tia, nupi ho, theleng langa hi te. Ba da ka. Da le. Ti ja tom to ki. Ti leu, ti le kilom ta ka. Bil ma to. Intelligent itam nom se pua. I lou hi le. Ahung hi um le le. Inei le aphat ta pha nang to. Nang ti ding oi. Nama u ta phat ta pha nang to bang bang. Nang ti sa ding. Ezekiel chun, imounu ding hi, midang kholai, midang mun danga, loi le bol, va hol lou. Insung mite ma chu kipol ding u. Amau kakibakvai ding u, apot ding le le, naote ho. Ama jui thei pet hi naote, numei tama tama. Dan bang khu le aphei chunga su ding, ding chu ve ding. Hiche a chun, chanute hon mou inei man, inu kenga bang cheng idei ingai, vahol in, vatun in le, mou inei a kona hi, inu lam kajot tak lou. Imou lam kajot ding. Mou hi kadei. Ya. Imou inei piak le, inun complain bol lou de. Hia ka chu imou deisah taka eipiak pat chu. Soviet Union a khan le kaji ka numei ching chun. Ama khut ngei in akisak ti kha. Inung lou a imou ihou lungdam a. Imou deisah nai cha nai le. I ong thoi, i na vak le, i dei pot amau, i deisah lai. Chule i malam te khu ta, i malam te, i tekpi tekpu i suk lungdam a. Ei lungset ding a i bol, in kisak hi. Koma in ding dang hilou, ei in ding sak hi. Hichu, i lungdam kasa. Mou et ding dan, neo tah ven, dan a ven. Mou inei teng le, a en ding hi tam talou si ko. Mou naopang cha, bangma chika, sem le bol kha lou, sikul kai ho, thil cheng cheng a, bukim lou ding ahi u ti. Et sa, hethem ding sa hi, kisak ding. Khuti louva, i mou te nung lama signal po a kihou jat jat ho, bol lou hel ding. Chun, mou in ahaksatna, apasal koma agen atut lou ding. Anu koma ahaksatna te ho, hal mang lou, thou jou mang lou. Ahile le, anu sam hen la. Anu koma, anu tujan, katai ana hi, ahilou, kagil ana hi, ti. Ti khen khat hi, nute ho na chang helou. Pasal te jal sun ti ngai ma, tu. Mi het kham lou a, ji na gen. Apasal kam le ta, va pang. Iji te kam le ta, inu te chapa le kam le ta, pan lou hi le pasal. Inu le iji hi, direct a kihou sak ding. Ta la, ei na kisak la di lou ai. Ye tun, ye ho hin le, pasal hi thiem te na ma ma. Nikhel a chun, tunin mou te sa hilou, ngak tangval um nalai, hol lai te a dingin neo cha gen nalai. Sapte thu ching chun, bazar a thil na chok teng le, na bill mang louvin na mit mang in la. Na kopi ding na hol teng le, na mit mang louvin na bill mang a, ati. Neo cha u gel na nom. Bazar a thil va chok le, i bill i mat le, ahoi, ahoi. Ahoi lou koman na jok lou ahi chu. Ahi, ka, i mit a ka et chet ngai. Na kopi ding na hol ding teng le, na mit, na mat a le chu chu adong ting ting. Amel hoi hoi, apak be bo, hol ding ne. Te sanga chu, na mit mang lou a, na bill na mat a le. Jia, thinggai pha le silchal len umna koman hetlouna umpoi ti dan deuh a. Mi achanchin a report na koltute hin agennauva, ama hi mi pha ahi ti, mi kihe khu le a record koltu khu, anute apate va dot ding hilou. A inveng uva teksepi in khat. A record dik tak a true copy khu ana kol u ahi chu. Hikhu i bill a phatah a i het te, anung chang cheng cheng i het te. Hiting kha le lungsetna peh chau ding. Lungsetna i peh masak ahile, keiho cheng kha vak ngai ma pho bai lam si kha. Full mark vak peh ding bai lam a. Hijeh chun, keiho hin, numei hin pasal hile, pi ding ho na pong ahi. I mit mang lou a, i bil i mat ding ahi. PT Chandapilla kiti, India a evangelist minthang khat chu, aneo lai in anun hiti ati. My son, the longer you pray, the better the wife you'll get. Boipu, na kopi ding nahol. Pathen kianga na nget sung a sot pou le kopi pha mu ding ahi ati. En chu kinget man lou. Function na khat vel a kimu teu le. Chai a, i chai e. Tika chu Pathen kianga hi na nget sung a sot pou ahile, ji pha mu ding ahi. Pasal pha mu ding ahi. Hijekin, tuni anei nailou te, i het a, Pathen, kum khat lou ma di bon, Pathen lou et teng ule, Pathen adong. Dam sunga kikolpi ding chu Pathen dong ma ngai e. Pathen dong lou a, kicheng i tam uva, tahi. Aboi, aboi um, kikhen da la lak lou. I chate um ngek nguk ta. Ahi, alak a lak lou, mana kicheng gui gui, tampi gam a um. Hichun Pathen i dot masak ding, Pathen i nget, i dot sung, Pathen kianga i nget sung a sot pou le ji pha mu ding ahi, ti hi, i he ding ding um ding kasai. Chun, tin hi, tua pana, Gangte pao na kisim ding. Him pai hing le nati. Chule, dan le, na umna lama hung um ding nahi uva. Pathen malsomna, cha le nao. Ila ga malsomna te le, hon leu nati. Hiteng chule, naote a ding. A subject ding a, van mi ti van la khet ngil lou ding. Ti chu kon thusap te. Ka kipah e. Tun amasapen Santing LSC sapsung a upa pi jong a hun vak pe leu phan e. Vak hisap thei dang le kinei lou tia dan thenga jinei i van mai jen toh ti dan in bel khat hi kon ngaito a. Jeh hi dan le tua conductor in simdohna neisak in tin ken pekdohna hun nei kati. An, note ni dan le hung ding un la, hung laksak le phan tin. Tun jeh bel pen hi, conductor pan akijih hi hung simdoh ko le phan. Athu hi tampo presented to Mr. Jaminthang by Santing LSC Church on 9/12/2021. Chule, kei thei sun sun u, ka hi uva a, aman le, adam sung uva, ji, ka vak thilpeh u hi, aching jing ding un le, i vak deisah in, i vak nge thil uva na. Voisun hun a hin, lom um ka tia. Conduct hon hun mang sot kha rem ti rak nau le in. Thil nom hi tamtak um sen khom. Hei chapkana a poimo na lai chan hung thil ding ei nia. Something khoset nunga lutnau nungin. Tu hi Pathen dan thenga, numei pasal in neina, a voi nina, a la ni chau, ania. Chuleh chun, lom um tak, hi dan thenga in neina hi um mei mei lou, ani lai in. A ru ko ta numei pasal in la tu, ani lai in. Voisun huna, Tlangval Jaminthang in Pathen dan thianghlima Kohran dana numei pasal in neina, zuk neina hi Catholic Kohran khomin lompui um kan ti hia, chuleh in, lompuina in cheng 1000 pek kan um a, hihi, monun 500 la sin la, mopan 500 la sin. Le, hun sot khel louvin, chuchen a chun lou hun to kal ro se. Tunia, Tlangval Jaminthang ji neina chunga, sapchomte ngaina taka nen chilna jal un, sapchomten le nang ngaina etsangnan thilpeh neocha hung ka nom uva. Ape ding dol tah hi chu kahi poi jeh chu, sapchoma chairman, secretary te hi hung thei pouva tuni hin kei member mai mai hileng le, ei vak thuthak jeh un sapchom aiho hung ding hin ka ding. Thilpeh hung pe ding u chu, hung pe ka ding u chu, kei hung kichaina le nga le pa. Sasang nom de o. Hi sapchom ten, hi kengen la, present ma bol lai ti jeh un, kan pen to ken la, chu kei hung mat to ma le nga le pa. Abana something one. Om de o. Something one. Om he. Ahile something else. KKP te. Toma, tuni ta, tu jingkah hun a thilpeh te, vak kipapi thei ding le, vak lomkhom thei ding a i umna chunga kipa thu vak gen masak hi hen la. Tuhin, kei um le ka khanglai sung uva, Tangval Monu Jaminthang ji neina chunga thilpeh peh nau nei ding kahi uva. Jeh hi, Joint Secretary in, lakna, lakdong nau nei tin, simdong nau leng nei tin ajole. Dana LCC a bol gol dan dong khan, pekdong nau nei kati un te su. Kinga le pha nei. Kei um mat te. TAC Jaminthang, sapchom dan dinga, ji nanei jikin na khanglai chanpi, something L KKP ten ji pekchi hi kahung peu. Date 29, tha 12, 2010. Khanglai ten hung kamat thei chu chang chu le pha ne. Kipa um a tun, Santingel ESC Missionary Board te. Santingel Local Missionary Board ten akipahpi nau sunglang ding. Chun, dak bom khat kachu lou ham a. Dak bom hi ken kapek jeng sangin, ka vice chairman pau in hung peksak le ka u ta. Ama hung kisak kalin, dana ka thutomna, achate uva dingin, subject toh dingin, vernacular hung la teitei u kati kha, insung pau in ei pau hung mang u kati nai chu. Mipin na heret po ta lou, kasa kan hi te lai. Ka vice chairman pau in hung peksak le ka u. Jeh hi, mounun hung la hen la, pek dinga kilom masak sak, pek sak le pha. Hun kipa um tah mai. Lalpan eisipsah jikin, amasapen in Lalpa Pathen min chu pachat in amen la. Tuni hin SWS min in thil hung pe masa katin, ajou le conductor pan le eina hethem un la, mipi te le eihethem un la. Hun ni hung mang ding kahi jikin, neina hethem un masan kon ngen a. Tuhin SWS ten thilpeh neocha Tangval Jamminthang te nupa ti di mai tan tin kicheng jou hi tauva, amau ten i kape nom uva. Jeh chu hung pena ding hi jeh un finance secretary nu khan hung choi hen la, member hung sun sun kha lam hin hung phei un la, lim le bak kila khom le un pha na e. Santingel SWS committee member te ho kha hung phei un la, lim bak kila khom i tiu. Athu hi lang simin ka e. Tangval Th Jamminthang, dan thenga ji anei jikin kipak etsaknan, JBL SWS te pi kahi, tarik ni 9 tha 12, 2011. In bi ka te hin keima mimal a. Tai thim ni le mang lou thei lou a kihet jikin in hethem un la. Keu hi kum 2020 December tarik 15 kha ji tak sap chu mai na kichiam kahi uva. Ahile tai ka ngaito le kum 2021 a Tangval Jamminthang in tobanga dan thenga ji hon nei hi ka vak ngaito a hi chun. Bang ti ti hi ka kipak bek a ti din tin, thil thupi tak mai hi nok hi, di ka u tai le le, ka nei nei jing lou jikin ka hi jou pua. Himahle tuni hin ka gen nom neo khat hung gen ing katin. Ephesi bung 6 na chang 2 na khu et a hi chun. Na nu le na pa lim bol a, atia, tuni hin. Numei hita he, pasal hita he. Pathen mina dan thenga, ji le cha a i kineina teng u nu le pa lim bolna ahi ti hi. I het ngil lou ding ka dei mama jing a. Tuni hin, tuna kicheng te le, Pathen in vangsak in tin. Aloinu le, i sapchom a dinga, nu ginum tak mai le, Pathen a dinga sapchom te hung puihal tu dingin Pathen in eisemsak hen la hile ti chu, ka deisakna thu ka vak gen hi hen la. Tuni hin hithei la ka ni un hi ka u ta. Pathen jal in tuni teng gei Pathen damna eipe nalai a, ama vang apa hi ta tun vai lama aboi jikin ahung thei lou abanga. Hile le ka u alen pen Lunmang pa aum a, ama toh kithoh in pon dum khat ka hun silsak u tua, jeh chu mounu hi a, mopa hi a, lungset tak mai in eina dinsak u hen la, jeh pon dum chu ka vak silsak u tu ile pha na e, ka u Lunmang pa hung le pha na e. School a kana sep lai le ka naupang te ahi a, naupang phatah mai ana hi a. Tichun hung khangtou jel in pawl 10 ahung pass a, jin a khan le jia, einu khun ankong te ho simin, jitah a khan le eina heu a, ken le ka kham kham in pon khat kana silsak a. Tuni hin le, aji neina hin, hithei le chu tampi lenpi le taktak le hi ka u ta hi, mahle hicheng chu ka hithei sunsun ahi jeh in amau le kipak tak mai a, thase lou hel a, eina pomsak ding le, eina laksak ding un ka vang nget kit le pha ne, ka kipah. Tun, Saichang MPCS. Naoteu, hitobanga, champion thong, aloptupna hi, ka ngaito tengin, sang sa mama jeng a. Ka loi agol te a dingin, tang mama dingin, ka ngaito a. Mi tamtak ana kicheng ta hile, dan thiangtho tup khel khel lou mi tamtak, ajatpi laka amaho, hiti tobanga hi, lunggonna anei hi Pathian lemsak le ngai tin Pathian anei jal le hi dingin ka vang gingcha. Tuni hun a Saichang MPCS sapchom in le dak bom khat ka choi jou ham a hi. Ei neinun hung la le pha. Kipat nau gamlat gun a nung kian chom bon a kipa um a. Tun, pute hun vangetsakna nei ding. Eia, pute vangetsakna, Pu T. Ginkhanmang. Eia, dan khat a hung gen a, kei chauh mang lou ding kahi ti ziakin, abana hung kipe son ding dan in aum a, hun hung la ngal leu pha na. Kama a, thugen te, gen teng kha, sen ding kati le, kei kama ja lou ding nei ziak un. Ka hon gen dia tuni a, Santing a, Pumte lo, pi le pute na, ka siamna, ka thugen ngai hi ding nahi keu a. Kou ka kipah nau, hung sulang jong ho kai ziak un. Ka hung ding a, amasapen pen in a, ka tupau Jaminthang. Lian mama, taksa lama, lalhuai lua hi napi na. Nunnem takin aum a. Kou laka 2005 in aum a. Apa dam lai ahi a. Apa na le ma chi ahi lak le chin kou le. Ani ma nek pi jou lou. Tin chu sina manna to le bang chi ding. Chi ta le khual kha kou lou in. Ahung um a. Khasiam ni le, ahe ni atam mama ding. Himahleh huai mi hi ziakin. Participant um lou hi man in a. Tuni tan aum a. Ka ngak lah pen u chu, kou la, hoitah a enkol man lou ahi man un a. Amel ahoi toh. Den chiang in nungak in a, na khem jou in. Jal lou in, jivan nei kha deu chi tia hi. Kei na ngaihtuahna ahi a. Himahleh aman doh jou takin. Bungmual a. Pa Khamson te nupa, melhoi tak mai te, gil a ga, Pathian kou tan. Numei melhoi tak mai. Ana hoi ahi a, kei kiang a agen a, Thang, ji nei ta mai ve, kati. Nei e, hile le, ahun tung nai lou achi a. Ama dinmun a ding hileng chu, itah a hoi chu, koima dong se lou a. Ka mitthi le na gu a taipi ding ahi. Himahleh ama hi Pathian alau a. Anu le apa te le Santing khahasa te, saptuam te, jahtah in a, anu le apa te jong in a, he din a ahung kuan uva. Kei apu kahi man in a, anu ahung chial ka va ho a. Akihou a, mabang mama kasa a. Tuna, amau lam te, tina jacket a, pastor, ai ja boina, bon gel le, in dong ta te buaipi ngai lou, Jaminthang hi, January khama a ji got be mai. Huai a, sai go di te kha, in dong ta, nang na hi chi ngai lou. Khon at jan pe ma leu chin. Agen tama min dia le le, kagen min ngap na, ati a. Huaijiakin a, kakipah mama, tuni a, amasapen pen in, tuni a hung paikhomte, kipahhuai petma katute, kasanggam nu Sinim le, kachi le, nou mel le khuama in nahi keuva. Pathian in a in hon piak, huaicha tungtawn a nei man un a. Thupi taka tuni a pahtoiya um ahi manin. Amasapen pen in hiche hon tun, Pa Pathian min phatin, akiang kipah thu kagen a, nou, sal le khang hung pai te tengteng. Tu Lamka lama mi 15, alou theilou vang kuante sip le tangin, chibai kit na chibai kon mu kahi. Tuin a kagen mana, kanaopa, Thuamkhapa, thei kei a. Atanu Muanthing in kha, Muanniang in kha, Kou Thang in, di nei ahile, kei le kahi thei sun, Pathian in siamna hon piak, la in a, Pathian min tuangin, pahtoina pian a, hon khat hon pian a chi jiakin, Pathian man ama, tuin a, phatna la sa din kasam ta hi. Khat kon gen jing lai dia. Tu jan in a, Jaminthang te in a, Sasa te in a ka gel uva. Jun ni vei ka patha ka kong uva, jit chi khat ana um a. Ka ven chiang a, wedding chia kita ka. Aban si ja na deu, ka chia. Jing ka thou a, ana um a, ka kal le, Haosapi a, ahi, achi a. Mai se no, taksa lam a le, Haosapi na, ka tute, gari bang a sun a jan a jat ding a. Ama ba hilou na pi a kong a koi bil via chi ka mu in a. Ka tute hi, hoi taka na inkolna na hiu chi chian taka ka thei man in le. Santing kho te, ziak le mipi te ziakin, athak thakin kipa thu ka hon gen a. Huai bana saptuam in le, ginom tak le deisah takin a, Jaminthang tungtang a, da ka nei ding, da tuam lou hi chi, local chairman te na sir ta da, suai kai a, lai ta ka na um bana, Bungmual a kong le kik dia. Pa Khamthon te nupa in a, a u a nao te dong a. A tanu, Jaminthang a ding a, a tangton a kithuahpi ding a phal tak a, ana piak ban un a, saptuam, BBC saptuam Bungmual te, phalna, siangthou takin ana pe non uva. Biakin a ta kiang ai ke lai piak ai chia. Saptuam, saptuam kipe tua a. Hoi taka tunia mipi hia jate a chaka khanga gim le tol poisa lou a. Haosapi bangin a, a gari bang jan a poimo kha le chia. Koi tan pha. Pathian boljona thupi tak na tan sak uva non tat sak man un. Ko Lamka lama a pi a pu te. Sik le tang in na tunga kipa thu gen in, avel avel in Pathian i thupina i piau ahi. Tuin a, gen dop tam mama le le, mipil, mipil, ka gu ta. Ye te in kon zo dia, ka nao pa, nang za lam, i Pathian lama. Ka kiphat nau le, ka bang khat nau i lo in mo. Thumna, tu tunga, khut nga ka thumna chi kha. Ahi thei le le. Thao ni na jang te hi ka ngaina a, Pathian boljona ka chang uva, ka pianpi ka nao, nang da lam kha. Tuin a, huai thumsangna, hun hon la dia, huai ma gen na pa ding ting un gen le ka gen kha lou te un gen le. Ka kipa te, Pathian in a, atang semin, pilna siamna, na bek un hon pia he, chi hi deisah thu, ka hon la na hi, ka kipa. Ale, amasapen in a, hallelujah. Hallelujah. Pathian in thupina tengteng tang ta hen. Tuni na, i ka tupa i tapu Jaminthang in a. Dan siangthou a, ji hon nei hi, kipah pi ka sa mama mai a. Ama unau hi 10 apha uva, pasal guk, volleyball team khat ching ahi uva. Numei te le ahi a. A u a nao khenkhat ten a, a u dan an ji ana nei uva. Himahle, aman a, dan siangthou in a, ji ahon nei ziakin a, kipoi ka sa mama mai a. I Jaminthang hi mi thumang mama ahi a, thil khat kon gen le, a thuman dan le, a pute a jahtah dan. Huai a, jinglam dak 1 vel a kha, World Cup et di. Ama toh, i tua a pute na kia khom kai uva. I World Cup et chiang a khat ken va et kha ong nop lou chi ziakin ama hi, et ding ahi. Kon phone hun un a, nong thoh khiam chi. Happy takin hon ngaidam in chin. Ngaidam hon ngen ni ve. Huai a ka World Cup en dia mang thou jou lou in ngaidam hon ngen. Ha, tuni tan a ngaidam ka hi. Hichi dan a ha, mi thumang ahi. Chi hi kon gen dia. A thuman na ziakin a, hiai tan a Pathian in a, mi a din bang mai kile le. Tuni a ka tute din a, i, hiai tan a Pathian in a hon dop sangsak ziakin a kipoi ka sa hi. Huan a ji di bang leng, thupi ka sa mama mai a, tuni na ka tunu Kim hi. Gen tam ngai lou na, i, ngaihtuahna hong suak tu, Delhi tualpi a, Modi khua kon chi ding a. Huai a, u dan dan a, um cha u dan dan a, i cha pang nen chi lou na. Nuamsa tak a, om a san viu viu se se nen a pi. Tuni hiai lam i sim ona lou na, singtang don. Ni na nga von ting, kichi san ting mun a hong pai hi. Thupi sa mama ka hi. Huai ziakin a thil tam i gen ngai kei a. Tuni a neh le lam le, mel le puam le hausakna en di le, tunin ka tupa Jaminthang tel din ka ngaihtuah kei ahi. Delhi a kipat a hiai san ting nan i sim ona lam in a singtang na. A hon jon ding ding a hiai mun a hi. Ia, a hong tutsak, ka tu ding a hong pansak hi. Thupi ka sa mama hi. Huan a, ka u le hon gen khen sim na a, ya ya, mo te to kong to no, bang a chi mama de o, ka tu ka ta te la, pa om lou na nunga, om ai che bang ka, bang chi la na, thil om de o chi hi. Ka ngaihtuahna hi a kei gin a hat lou diam a. A chen kong pai to a i khua le tui kong tun chiang in a, Pathian thupina ziakin a khua le tui te na, tuni a i ka tute genthei tak a pa om lou na, sul nunga khosa i mah leu, tuni na mau te etsan mai lou a, tuni a thil bangkim a salam khalam a poimo bangkim, saptuam i ta le, khosung hi ta, khosung a i haosa te i ta le, huan a YMA te i ta le, khanglai te i ta le, huan a khokim khokiang a om te tengteng in a, tuni a ka tute genthei tak a pa om lou na sul nunga amau unau vaisai ding a leng thei lou in a tia. Tuni a Pathian na itna ziak ua genthei tak a te leivui a kipan a nana dom sang to a. Tuni a hiai a kitenna siangthou bangmah taksap om lou ding khop a. Tuni a khua le tui gamla le na jong pai khom te na, a haksatna tengteng u nana kithuahpi a. Kong tia ding khop a kilom lou khop. Hori ta le bangkim hi nonna sepsak ziak un a. Tuni na kipak pen mah ka hi ziak un a tunin kipana hi sosang takin a ka hon gen ahi. Fel tak le tomkim takin a. Huan a hiai mun a program jang te tengteng bang le, tuni a koute a pute mai mai in a pi kou to phun tai na pi na koute sang a le hun jat siam dan na om ua. Kipoi ka sa pen mah hi. Huan a ka naunu Ningjang a hi hon nei khia. Tunin a tate hi, koute a ding in a thupi ka sa mama mai a, a mel u bang le ngou kilkel geu che om chircher geu ahi a. A lia luang keima le kei hon sun in ka ngaihtuah ka tute na hon pai chia na. Ka mo teu na. Ai ke ka tate na u cha hon hi chi hi min kam khat le gen mama lou hi. Ka dot chia na gen kei nge nge le chia ke ban phu lui phial ke le. Gen di om lou pi bang chi gen di che. Huaiziakin ka tu ka tate na ka mo te na na i lo te lo hi. Chi tu ta na ka sa ko ziakin huai hi. A si ma ta nu sunjom to le di huai ka sa hi. Huan a ka tute gel kha, bang hiam a chi le, Delhi lam a hi. I a sepna u, bang hiam lou kei le le, huai lam a pai ding huai man in a. Tunin, Imphal a, i Meitei papi khat. I a huai mun a tu ka pai kei le le, i a taktak a hon gen ziakin a. Mi hausa mama ua, le le, rickshaw a tuang a. A chi huai rickshaw tuang un chin, huai a mi khat in a houpi le. Pu o, nang mi hausa lou mo ba, rickshaw tuang hiam chi le. Kou mo, ka tate u, hong hausa un chin, ji le ta hon nei tam chin, huaiziak a kou rickshaw tuang chi. Huaiziakin tunin ka tute Jaminthang te nupa, Delhi a um ziak un a tunin ama unau le a khua le tui te hi. Jaminthang ji nei ma ngaihuai, chi om kei le u thuai ka sa hi. Tulai lam ka ja ngai hausa mama ta tunia pi le pu ten hausat ma ngai ta ve ua. Tunia leng mo nom in a nuam i sa mama mai a tuni a la se kha ki lau pe ve. Huan a dan siangthou in a a kiteng te sang in a a lehlam in a. Dan siangthou kiteng lou te bit jo den chi ngai to na mi ho. Tang tia. Tunia au chi di ka chi khol ki. Huaiziakin a tunin Pathian min lou a pai so tung to na. Kitenna noi ziakin huai hi, tunin a topna hi la. I chi ba kiten thak Jaminthang in a, hon nei non kei lou di huai ka sa hi. Huan a tunin a sanggam le, a nute le, khua le tui te kipana tunin a, mangngilh kei lou huai sa ka hi. Tunia, khokim khokiang, saptuam te, thilpiak te le, in a sep te ka mu chiang in a, manpha ka sa huai te le, sa ta huai thamai huaiziakin Jaminthang te nupa in a. Delhi lam a pai ua le leng, tunia thil kite hi, a sim a tun a mangngilh lou diu hi. Huan a, a sanggam te le, a khua le tui le, a houbung te le, a nu le pa te na, lom lom i chi ka sa kei a Jaminthang ji nei ka kinga la. Tuai chi la nom a ji nei ma ngaihuai ne, a chi het lou diu na. Diu sa pe ma ka hi. Huaiziakin tunin ka tute nupa hi ka thukha ka hi. Huan a kei mi friend ka hi ziakin tua bang a um nge nge le tu sal ngam di kei ding. Kei ka neu hang mi friend khat ka hi a. Ahilou na chi te gen khe te ka hi a, cha kin bol bol te lou, hoi ka chi te hoi hi mai, hoilou ka chi te hoilou hi mai. Huaiziakin a tunin Jaminthang hi, tu le pa te, tu le mang ka sa a, tua ziakin a, ka tunu kin hi. Mi hoi tak mel, hoi tak mai. A hon nei a. Huan a na, ka thei hel kei le nurse le hi ve. Le la sepna tak ve permanent regular tak tui kei le huaiziakin, tunung chiang a hiai mun a ni thum ni li ham um chiang bang hiam kensak di hi tang khosik khong nam le kensak thei pa di. Huan a ka tute pao hi ken thei sa lou ka ziakin ka tute lam ka mang jin chia a pao ka thei pen tu huti lom lom ma chi mai. Tui ka sol kin chia ka sol chia huti lom lom ma chi mai. China, ka kichia mi thei uva, a kang bang le ka it mama boi hi ma le, Pathian vaihom ziakin, i sel thei kei a, i khache thei kei. Hijeh chun tuni in Pathian vaihomna tobang ahi a hilele, pa umlouna sunga Pathian hon domsang ahi a, hitan a i um a, kiboi pet ma hi. Chi thei lou jeh chun tuni in ka tute inkuan, hun paisa tia, naopang lai lai jeh chun bangma hiam bang hung hi mai thei, khosung bang le minsiatna hiam, khosung vaihomtute saptuam vai le bangma hiam ahi, mualpho tah a um nu, a um khak ta le le hoite hi Pathian mina nana ngaidam uva, maban a leng tua bang amaute hung khosa tou ding jeh chun tua nana panpi uva, nana jum jel u ma bang in tunin, hiai Santing kho a teng lai teng u hi, tunin saptuam khotang a, deilou dan bang a um khak, um khak jen jen le le, tunin ana ensan mai lou a, tunin na it u bang a, maban a le hoi tah a nana kithopi tou lai din, saptuam khotang le khokim khokiang a ngetna kahon bol nai ahi. Ka le ting kha kahon gen jot ve ka pau hi, kinai jeh chun nana kingai kei lou ngai man lou ding na ve uva. Huan a kei tomchik kahung kigen jo dia, kei hi pute a dinga a sim suk ahi, a sagihna kahi a. Tua hiai a, abang hiam dan lou na, hiai a moupa lom kha ka tapa ve. Ama le, bang hiam a chi le, a thian toh gom mai le chi ka lungsa ma. Huai a ka biakin sa ma ti le limot tak ka la kai ve. Chi thei dia. Ahi jeh chun amaute ba le pilvang kei le, Christian dan siang toh kideng te lom hia, amau ni che dan lou ni mo kei le thei non lou ve. A thei u mo. Mi thian a dan siang toh ten amau kideng chia. Ba kigoi mai ma che le tu ni thei lou di. Ka pilat sai ta hi u chi thei. Ade, ai te ka dia, tua ha, i te hi, oi sa pua pang ka ya, i bi saptuam a. Kum 4 um lai a, tua ka va setna le li phaisan, in giat lak. Aya, amai na huai gam pha jo lam ipi ham te la ka hia. Vaihom dan te ka chian a, kou lam sa ya lam hi. Kou lam 90% ni le nau 10% na ve uva fel lou tel na hiu. Huai ka hia lam, hiai ko bang a ong di u phial ka ve. Ai le, hiai teng kon gen lim liam dia, gen khel sak khel om le, kingai siam ni. Ai le, tuna ka tute ding a, thil bang bang na Pathian bol jo na kon ngai siam. Jan le tuni le tangton a, lamdang ngeilou, itna hepina dim ka biak u Pa Pathian. Tuni na ka tu itah mai Jamminthang le Kimboi na, hun paisa a kipat a, ji le ta kinei dinga ana gen khom teu tunin atah gam a na hon pi tung ta. Tunin ka pastor deitah tungton in a, itna thuchiam chiam khin in a, hiai mun a nangma min a kithoa khomna manpha tak mai na hon bolsak a tunia Jamminthang le aji tunia nupa hi dinga, abul pan thei dinga, nangma min a kichiamna, joutheina, vualzolna thupi tah na hon tahsan ziakin, Hallelujah, na min phatin thupina, pahtawina tengteng nang ka hon pe masa u ahi. Pa Pathian o, tuna Jamminthang te nupa, nupa hinkho hon jang ta ding ahiuva, atot ngeilou lampi hon jui ta ding ahi man un. Pa Pathian o, nang amateu na pi kei a, amau nupa hian na paisak le, paikhial ding ahi man un. Toupa hepi takin tunia kipatin alampi tot ding uva, khovel a um kahi ziak un a, ahaksa, anuam hon ton ding uva, na lei vualzolna, tunia kipatin athakin amaute tunga hon tungsak din ka hong thumsak ahi. Huan a Toupa, nu le pa kal a, gil a ga gou tante bang leng, tamsem, sing tampi, sang tampi nu hong suaksak inlang, tusuan tusuan a vualzol inlang, huchia hiai Jamminthang te nupa tungton a, na min gensia tam lou a, na min thupi pahtawi a um theina ding uleh, amau maban a nel tah jonna ding uleh Toupa nangman kalsuanpi inlang, nangin na lampi kei a le Toupa, alampi te semgim thon ding uva, khopi na venpi kei le Toupa, aveng mite hak thon le man in Toupa o, amaute nupa tungton a, na saptuam minthang hen la, a inkuan sung u tun dingin um hen la, hiai Jamminthang te tungton in, vannoi pumpi a na thupina thang hen chin ka thumsak ahi. Hahsatna le, tunia hahsatna thupi tak le, na Laisiangthou ka mu ma banga kingainiamna nei a, khat ahe chiang a, khat helou a, khat ahe, khat alungdam chiang a, khat he a, hichea he bang leng kikhel a dam ding ahile leng Toupa nangman, amaute tunglam pilna, nuailam pilna toh Toupa thuam inla, aumna mun mun, na van daitui kiangna mun suaksak din ka thumsak ahi. Na abih takin a asuahpi, a inkuanpite, anu, api, apu, asanggamte dinga vualzolna na suaksak din, na van vualzolna, na lei vualzolna ka ngaisak ahi. Tuin, Jamminthang te nupa, Pa Pathian hon itna, atapa Jesu Christ hepina le Kha Siangthou umpina, tu le tangton in nou tia hiton tung tahen. Amen. Ahile, kipa um a, pute hon a vangetsakna pel takin i vang mang jou a, thamona um mama a, tuna bana i program che tou tin, Village Authority te hun vang pe le um phan e. Agen masaten, agen khen khen chu, pat gen gen dingin le hun hi apang a. Tuni keu authority te chan neipeh u hi kakipah takset uva. Hilele, je khosung mi haosa in, abul a pat a ana kipolou, eile i vangset jeh a, 1992 kum a pat hin, midang khut a hin kana pohsah jing jeng un. Keu hi apa umlou jeh in, cha li atkol nan, chengkon a hin kana khosah jeh in, haosa hi dei bang takin ana che thei pon. Hijeh chun, ka kho hi, vang ti mai mai leng, kipah um kasa a, amasaten agen gol in, dan thengtho a kicheng, kum 2000 a pat a, tuni kum 2001 December tha a, dan thengtho a hung kicheng kiti hi thil vang tak ahi, song mang tam mu ka bang jeng e kati mai ning ka. Ka kipah a, Jaminthang chunga kei private thil neocha vak tah lang ka hun, hom tho mama leng, gen doh tah leng tuna hung khom teng hin, hello diu nahi jeh hin. Jaminthang te inkon ti mai hi tuna Jaminthang te kin ahin jeh in a u Sasang gen louvin Jaminthang te inkon hi tua ka in thangcha khun apa toh chapang neocha cha hin ana cheng uva. Anu hin ati gol in asam hi abuk a buk ahi nam kha ngai lou vai. Ka gel sek a kei hin. O chapa, kiching taka hun nei nu kiti hi, hap correct lou hi avangpha hi kati nom in ahi. I numei 10 etkol toh pasal thum etkol, pasal thum etkol hi haksa nalai ahi. Je lam chu hi kit ta di le. Ti khan school hi ahung che jel in, tun a hotu ten le agen a, apu ten le Jaminthang na boipi dan na gen uva, anu lamsai a pat chun gen kileng le, anu le apan an boipi na le tampi um. Je cheng cheng na boipi nau hun lolhinsak pa Pathen chu avel in pachat in um hen. Tuni hin Jaminthang i bol 10 ahung pass hi keu kho a, Catholic school a um laka alolhing masapen hi hi nati ka ginchat ahi. Apa in maicham asem gon. Chuni hin le kho ka hung ve hi. Mi khut a ana um le kho hi atha cheng, akum cheng ve ve jeng ka chate chu jan khat jan ni tahsan a ka kho hi khat beh le tha tha kha lou ka hi. Bol ding hi ding um phot le tuk ding um phot le, akihong sa hi ding hi le aphat changin numei ihi jeh in akibuting po a. Pathen in mi asem tak le buting ahin, khat um lou tak le kibuting lou hi ti hi le. Ka kho mipi te toh ahung khom cheng cheng in ei het ti le chun ti hi, kan ngaidam le ngatna kan nei ahi. Hijeh chun Jaminthang hi jeh hi khan lopna ding ahin le kho a ka hung hi hi. Ni thum ka ni chong in ka ti ding ni tak chun apa hin, Haosapi Jaminthang ahung lolhin na chunga hin maicham sem ding ka ti a, atin. Apa hi mi thanom tak le mi nunnem tak ahi. Achate vang ka he tapoi. Apate hi mi nunnem ahi. Ati, ati phat in, kisong lah mama. I, Chengkon lama chu la thu in kipe, office lama pat a thu kin dal lou thei lou. Hijeh chun apa kiang a hin, maicham a na mat na ding ka ti in sum ka na tahsan malam e. Hijeh a function na chun le pang louvin in lama ka ti in. Tuni a mihing kiti hi pen ni khat, kilop ni khat, jinei ni khat, thi ni. Hitabanga Jaminthang in kichenna thupi taka pen a kipat a thi chan hi, jinei kilopna hi, ei mihing in imu lah a thupi pen hi. Hitabang muthei nu le pa, Thang le Kim hi, chat um kasa a, pachat um kasa a, Pathen min kapachat ahi. Kakipah takjet hi. Jeh khel a kipana ding ka hepoi. Hijeh chun ka kingaito u le, keiho authority te hi thang ni vel a kiform ka hiuvin, sum le pai le ka nei pouvin, mai ding le bangma ka nei pouvin. Hilele, Jamminthang in jetobang a, sapchom le authority hitale, YMA hitale, kho a um cheng cheng le, aseh vel a um, mi poimo cheng cheng chel thei a um hi, eiho authority ten le thei kham kham in thil chakhat beh bei diu kati uva, jachat tak hilele, ka authority member ka chanpi cheng kha hung pot un la, tun amau pan hi thil chakhat amin mei mei in vak present u leng kati hi. Chule thil khat ka vak chep nom jol hi, ahung kikhan. I Paite le Gangte hi i kitoh mo talou va athu in. Tua kipat in Paite le Gangte hi kicheng jeng hitiu kati nom in. Je kichenna a kipat hin i bon in long khom tai tiu kati nom in. Atom le atom a tom kahiu, katam hel pou. Katam louna kah uva ahung thei lou le ka um nalai u, adam lou le ka um uva. Chu, i sim dok ta. Nangin sim di sa. Jeh ka thilpeh u neocha hi hun sim dok mei mei ving ka mi lak. To Mister Jamminthang, son of late Kamkhothang Santingel. Dan thenga ji nanei na chunga kahung kipapi u etsaknan jebel hi kahung peh u. Date nikho 20, 2021. Jeh ka secretary pu ahi e. Nani in tu ama. Kitiang. Dan khan sapchom hun a Gracie te le ho pai atua. Keiho hi kum 2010 lama hi ana cheng lut kahi uva. Le fund le bang le kinei lou tholom ni sun chu grep tui po chong na kinei a. Poimo khenkhat haksa isah peh 100 200 chu kipe sek a. Tuni hun hin kipe leng le, ja, jeng sung hin kei le kachan thei hi, kun ke ka papa hi, kei kipe, kei le kei kipe hung suk kei ye kin, amau hin Paite speaking lam hi angaina mama, angaisang mama a. Apu khan, kapa ti ni tan tin, ama khan Paite pao theng kei a ana thi ahi a. Abana chun, apa hin Paite speaking khat ana nei kit a. Join, Sasang in ana nei kit a. Tua hi Paite speaking khat kan nei kit tua hi thansu kai ta, hi ka chu thansu kana. Hei chun tua hi keiho Gangte custom dan a chu, he chin nau mo, Paite pao le tho thei thu kei. Kei mission trip le, ka gen man. Ye thansu khan ang khel khel hi tuni ka thansu ni ve ye ka hi. Thansu puna kei ka lang ka puna tuni. Thansu kei ta ye ka hi, thansu puna kana kei. Ka dang yo le thansu puna, nuai me safety pan to. Kei lungthim ahe ti dia, ka. Ita hi, Paite speaking hi, thum kala koi ta, custom, Gangte custom a chu thum ila jo nunga hi, tua hi pao Jacob in nei kit tai le, aman bei dei tai. Aman ngei ta lou, aman na la ngei ta lou di vai. Chun, chu kan gen u ta, ban ti khat a, Kei le ol ol in, tholom bangma un khol ka tin Pathen in chan la ka piak tho ziakin, cha le nao an nei teng le baby suit khat present na veng ka ti. Kan gen nom ziak a, tua hi kei kum 2000 kum tawp lama hi no lok dia wording um jing kei a. Ahile, Haosapi uvin einodoh ding tile secretary in manga secretary nodoh pa, nung in jekin einodoh pua. Chagai authority, village authority secretary a pang kahi. Kei chu Church of Christ kahi a, hetna diu chu, tua Mission Road a, Haolinlal IAS pa, chule tua, mangkhat a Public Ground Thangkhul le um a, New Lamka um a, New Lamka Mission Road a aum kit a, adang ho chu abik abik in akikhom uva. Kei chu Christ sapchom a um kahi a, Paite pao le katho lou le tho thei mama kahi, ahijekin Gangte ji nei nia pao, Paite pao tho chu ka ut pua kan tho lou maimai. Ka loite cheng le Paite a, kei le Vungbuk a, Vungkhansuan, Pastor Vungkhansuan ahi a, bei ta. Ama witness in ka va pang a Vungbuk a, 1989, January tarik 11 khan, Vungbuk a kichenna nei uva, ama kha tumalam khan ana bei ta. Akhoh mama, EBC a ana um ahi a, ka loite cheng hile Paite te ahi a. Hile le, tuni hun a Paite pao tho lom lom chu, lem kasa pua Paite pao kan tho lou a, kan tho lou jekin ana helou nom uva ahile, ana kihil son un la mai. Ajeh chu Churachandpur vel chu pao cheng kha kimai jekin tho thei kileng le kihe ve kahi. Paite speaking lam hi thum kala koi tak jeh a hi tua hi. Anei kit kit u le chu a free hi mai ding ahitai ti kha. Ana kihil son un la. Amau in te, amau in konin thum ala koi tak jekin, akhel chu, anei beu ahile, athon ding tai. Thil ken bangma ho chu iken sak thei dan a iken sak diu ti hi. Gamkon lamte, vaichana hin tin, tuni hin kakipah tak jeh a, hinla WhatsApp in jih theilou sasan ka jih a, YMA section leader pa khan asim dan aumpoi tia, mi khat ka type sak a, khutjung i type, ka khutjung chom jeh a hi, SSC a le na pang lou kahi a, lieutenant a na pass i, le le na pang lou kahi a, hichu i hethem in tin YMA pa, YMA section leader pan le, chule bang khat ten, YMA group a na pang ten, tuni hin kipa um tak jeh a dan a upa pan ahin gen kha, ka dei mama chang khat um jeh in ti sentence sau chu kan gen nop ahi. Tu hin, Kim hi Paite tapua, Gangte ta, Gangte ni jal in, jing ni tak le va veng katin, Gangte pao grammar dik tak a tho di. Khat le sui lou a, Helen to bang a su a tho di. A tho thei lou a le chu argument um ding ahi ti hi, ka vai thang nom e. Village Authority a pat in, tin chu program ama hon i vak mang thei a. Thangta ka Kim pa kha ka vak houpi le, ta sun ni tuma, form a, achut di, ajun suk, ek suk di le, haksa lou ding atia. Ye chun, kisong la lou hi la jun suk le va thai jeng le va poi ka club te ne ka te. Tun abana, Don Bosco School a class 12 best te, Lamthang loi te, hun vak pe phot ang pha ne. Pass te, keiva 2013 kum chan a khan class 12 kan sim khom uva. Ama hi, kum bang hi, pahcha kum ka sa mama, fel le fel a ti chun, je ban a chun bol thei le hao a. Kei ka vak het thei pen dingin leadership quality hi anei mama ka sa. Tun anei mama ka sa, je kum, tua hi kum get, kum sagi lam cha che ta je, nunga kichen ding thu, invitation card hong tha ka khan, kipa um ka sa mama, kipa um ka sa mama. Hichun, loite ho tin ka kihil son le. Ban kan bek pit ding, i pe pu ding uva ti uva ti chun, ka hung kisukhom uva, ahia, a classmate dang teu hi. Mun chom na gam chom a kihi jeh hin, ka hung tam thei pouva. A thoveng diu pen. Kei toh loipa khat hi kahung uva, jeh chun thilpeh neocha vak pen, kapen uva, tun kaloipa hung hen la, thilpeh vak pen katin, chuchu kei hung kichaina le, hinga le pha ne. Jeh bana chun vak, achupipa hile class te ama, Benson, ama hile ahi. Tuna bana, chanute hun vak pel jou leu pha ne. Masapen in kipa um a, ka sopi pau, jinei nia hung chengcheng nabon un amasan chibai hung pu kihen la. Kei le Gangte pau kathem pua, hilele, hung tho hamham gong katin. Tuni hin Minthang hi asopi ten le kakipapi uva, kagel a hile, thaset le um kasa. Kapa kha, kapa te hi, amin u le, mak deu deu ahi uva. Kaneo lai un le, kahekhen thei pua. Inko tam ahi jeh un, kapa te laka, bang titi ding, ahilou lama kagel nailou in, ahise lou pen, amimo pen hilele, tunia Minthang tabanga hun amate hi mule, akipah ding dan tite hi kangaito le, kathasia le, kipah um kasa a. Chuna bana chun, unau tamtah kahiuva, kanu hi, kanunga hi pahcha um kasa mama a, cha 10 anei a, pasal gup le numei li, midang ten cha khat le ni le sin jou lou lai a, cha jat pi asin te hi, ama hile pahcha um kasa mama a, jeh chun, kanu chunga hin le kipah thu kava gen hi hen la. Asopi ten, kakipah u etsak nan, pa khi hung sak kati un, kanu le hung ding hen la tuni, ama dinga khin loupi ni ahi jeh in, ama le pahchana kape nom uva ama le hung ding le pha nai. Pastor pa le, oh, pastor pa le. Lim le kilai tu, oh. Chung hi bang lak katin kahung ding kit velvel sangin, Minthang hi, apute kinga ana um a, aputen aboina jouse tia hi ana etkol u ahi a, jeh hin kaputeu chunga hin kipah thu gen seng lou kabah uva, kalungthima, keima lungthima hung kon ahi jeh hin tunin, pute ana um lou hile, Minthang le chan hi tung lou ding, ti kagingcha a, jeh chun, pasal gup ahiuva, jilaka hi, ama chunga teni le anoiya teni hin ji anei tauva, adang hile khasim doh le umlou thaguma nekhol ahiuva, tuhin Jacob aum a. Jeh chun, pute hi pahchana, ahin kipah etsakna thil hi kibol le ti ka thima hi um tenten in tin, bang him, apute in ana umpi lou a, ana etkol lou hile, tia hi ama le a u te tabang a hi lekha simdoh lou a ana um mai thei ahi. Jeh chun, ka kipah u etsaknan, apute hi thilpeh ka pe nom a, kipah thil, Thang katin, hun sot louna dingin, ahung din jou u le hung bol nga katin, chu ka hun kichaina hi ding, Pu Ginkhanmang ahung hi, Pu, jin hung ding o. Pu Vumzathang, Pu Vumzathang. Hung lou mo? Pu Nangzalam. Le Pu Thuamkhopao. Atanu hung mo? Hung o boi. Ji hi bol di hi ka lungthim a um a. Jeh chun minthang tia hung lolhin theina hi, pute jeh ahi, puten eina khoukhah jeh u ahi ti ka lungthim a ji hi hi di um jeh in, ji hi hung hi kating, ka kipah u etsaknan mo pu. Tunia ka gen nom khat, poimo ka sak lot khat um a. Ka tupa pau, mi ma ma, hin na pi na. Ka in nau, sulang nuam se lua in, ka pil nau a dai lou man in a, tunia minthang tunga. Ka hi ti bang bang u kha. Hi thei na nei pi na. Ka hi khang lou um ziakin, le ka hi khel um ziakin, ka gang u, Kamkhathang, u le, a upa le, a naute, laka, ngaidamna, ka ngen ahi. Ka hi di khat u, hoi lua hi ma le la mau, thei sak kha lou ka hi man u na, tunia ka tupa u, sia ka kisak thei pi ma ma u, tunga ka hi nop u um pi na. Hi khial kha ka iman u nia hi. Amau lam te a pat in a. Hon nga deu el la, ti u so. Ngaidamna ania. Keini na, ngaidam sang, keini ngaidam deu ti. Kon puang ei dia tin ka gen ka kipa ke. Saichang Bial SWS, Uruti hun pe ding un, jibana chun Saichang Bial KKP te le hun pe dong ha leng pha. Numei member, district member a, anu hi tamsot tak mai ana pang ahi ta. Zia resolution dungjui chun, member te, achate, apotdoh ding ahim, alalut ahim, aum phat phat ahile, blanket khat present ding ti kha resolution a ana kisut doh dungjui in tuni hin Lalpa malsomna loupi tak mai U Ngainu hin ahun chang a, achapa Jaminthang in zia tobang a, Lalpa vangsakna chang a, ji dan theng a vang nei ziakin ji ka resolution dungjui chun, blanket khat hi ka vak present nom u a, ji joh chule keima mimal in thil neocha ka vak hi nom a, Jaminthang hi ken le, neocha hi lai in Santing ME School a kai lai khan kei student in le, ana pang kha, ji lai khan, neocha class 2, class 1 vel ahi uva. A unau na hung kai uva, ache tou ding teng u le madam, thing i pok ding na nei ahile exercise book man ding ka jon ding u ati sek uva, dui tin khu kana hol sak sek a ken le. Ti chun ajon tou a, Upa Mang te ho, U Ramthar te ho khan ana la sek uva. Ahung teng u le exercise book, achom man ding u chu ken dukan neocha kana hi ahi ziakin zia khan, ti khan kana pe zel a. Ka lungthim in zia te unau hi ka ngaito a. O, zia te hi chu chu bang ahi khat chu hung hi na. Lalpan avangsak ding ahi ti kha, kei le kinepna len tak mai ka nei a, ti chun Jaminthang hi, Pathen vangsakna changin a lekha simna hung chih tou jel a, tuni hin chi tobang a Lalpa na vak choimoi hi, choimoi tah a hinkho ana mat jeh ahi ti, mipite laka ka vak suklat le hin tin, ajo teng le ken le thil neocha khat ka vak present nom a, i nam pon hi ana kitom jing uva, i nam a pat a hitai mang lou a, Lalpan nam eipeh hi akol jing theina ding u le, ginum tah a i nam a dinga hi ana din tah theina ding u le, ana din det jing theina ding un, i nam pon in ka vak tom nom a, jeh chu dan le kei un, SWS numei ten thil kahung present jo teng u le, ka naseppi Themboi in ka present ding u pon chu eihung laksak in tin, keu teni in vak khuh kau, jeh chu kahung tom nau le pha na e. Numei, SWS Standing Committee member te cheng cheng kha hung khom un la, amau hile lim vak kilakpi in ting un, i thilpek diu kha finance nu in hung choisak hen la, chairman in eihung peksak hen la, eihung peksak jo teng le lim vak kilakpi i tiu, jeh chu i hung tom nau hi ngal ding. Na damsung uva dinga, nom taka tukum phalbi a pat a na sil khom ding un. Ahile kipa um a. Hun hi neocha um nalai a, nga kha mama ting un. Gilkel deuh a, an inek le gin e tam jo a. Ikha, nga kha mama ting un. Tuna bana GYO, GSO, Delhi, amau hin hun hung ngen u, amau chu vak pe khom ngal leu pha na e. Kei hung ding katin, amasapen kei hi Siamlalthum Gangte, Gangte Youth Organization General Headquarter President kahi a. Amasa hi masang chun, i thu ka lut ding masang hi, tunia kin ei bolsak loipau. Kei a dingin ka pu ahi a, Ramminthang a loinu ahi a, chutoh i pastor pa, haosate le lamkai chom chom te jana salam ka pek masak hin tin, ken hun ka mat masangin ka loite hun pe masang katin, hung in tin u, loipau, a seppi pau, thilpek neocha pek nom anei uva, gen nom anei u le hun nei in tin u, amasapen in Churachandpur GSO lamkaite kha hung hen la. Churachandpur GSO thasangin kei hung dingin katin. Amasapen in tuni huna, jetobang hun pha eimusaktu Lalpa Pathen min pachat in um hen la. Gennom tampi chu um ahile le hun akinoh tah jikin tampi hun gen pong katin, ka thu masapen dinga, upa ten ginlou in sapi aboh hi, atiu kha hun pan katin. Thudang tampi le gen lou ding kahi dan le chu, tomna pen a thumal khat gen kit ding katin. Tuni hun in ka loipau ka seppiu Jaminthang hi ka kipapi tak jet uva. Ka kipapiu vetsakna le Pathen vangsakna achan jom jel theina dingin GSO Churachandpur District in memento khat hun pe ding kahi uva, loite aum thei thei khan hun choi un la. Mun gamla hi jikin committee cheng le kahung thei khel pouva. Athu kijih hun sim lang in ka kipahpina ti hi. Amin kha chun sim tah tah kahi het se tu le ha. Gangte Students Organization a seppi tangval Tia Jaminthang in sapchom dan thenga nungah kha Liankim toh kikhutsuina nanei u kahun kipahpi tak jet ui. Sun le pak tamtak hing dingin Pathen in hun vangsak tahen. Dated Santhing L, 9 December 2021. President Ngames Gangte, General Secretary Golomon Gangte. Hichu athu kijih kahi a, jeh hi amau le kipak tah mai nung lasan le pha. Tunia loipa in ahet dinga kadei chu GSO a loiten kathuchah nom u chu ahile, tuni huna hi jinei moulom ihiu ti hi hung hengil da le ti chu kathu vaithah nai le phat e. Tun GSO General Headquarter te hung leu phat e. Amasan tuni tah hun, hun pha eipetu Lalpa Pathen chu amasapen pachat in um hen la. Kei min ahile, G Minthang, Go Minthang ahi a, tuna ilopau. Ama hitoh jol le kisa thei kahiuva, ahinla. Jol vak ti hel lengin taksa jat le kakikhek jeh un ti le kati nom deh pua ken le. Ahinla, min lam a chun ana kijol kahiuva. Kei ahile tu le tua hi GSO General Headquarter a President kahi a. Tuni ka program ding u hin, thang nitah khun in, jan lam dak 1 vel in, Santing hi kahung tung uva, kahung jan del uva, Imphal a kipat in. GSO General Headquarter a Secretary pa toh kahung uva. Thilpek hi kilom tak, kapek ding u le kabol ding u ahi a. Ahinla, ihet tahsa gol in, tulai hi organization adang dang, agang kisung chau le louvin, ana kichau jeh in, sum le pai ho haksat jeh in, mit kata vak kilom thei teng chu hilou maithei a, tunia kavak bolsak ding u hi, ahinla, chilang lam ahilou le, loipa khat le ani na dol a tin, jeh tah a inam hung choisang tu, jeh tobang kichenna thadan thengtho a ahung nei jeh in, organization, GSO organization min in, jeh pondung Gangte pondung hi hung silsak in kating un, jeh chu keiva dinga kahung topna pen le hintin, chun tunia hung topna ding tah a, kipah mama tunia, loipa hi, Delhi a hin le ama hi GSO President ana hi a, Joint Headquarter a. Maban jel a, tuni hin hung septoh jel na ding uva hin, tunin kipah mama chu, ka unu, ti mai katin, U Kim hi, palai tu, palai ginum ahung hi a, chi le nam khat kal a, loipa, monum tak, ahung hi theina ding un, cha le nao a le malsomna hung chan uva, chi le nam a dinga organization, student, zillai te dinga, ahetnau, achitnau hi, kahung phatchompi na ding u le, jeh sanga hoijo le phajo organization kahung umto jel theina ding un kadeisah nau, GSO General Headquarter min in kei President hinan kahung phong ahi. Tuhin, kaloipa GS pa hung la jeh chu vak sepsak in kating un, lim vak kilang katin jeh chu kei hun chaina le pha nei, kakipah. Aloi patna Delhi a, aloi ten le bol, GSO, Delhi GSO Joint Headquarter e. Ana ti ko pui te nun, khong nau le kama gamla hi a. Abang ile, tuni, hun pha ipi, amasapen in Pa Pathen min chu, amasapen loupina chang hen la. Tuni hin kei ngei le, ka min chu ile Helansun Gangte hi a. Tu le tua hi, i moupau, hitoh, Delhi a khu, GSO hi kana tu khu hi a, kei secretary ka tu a, ka loipa hi le, president hi a. Khutia dan thinga, ji nei dinga, ahung kisak te ho, ka gel uva le. Kuma hi, banga life is unpredictable ti gola, ginchang lou lam lam hin akitoi a. Hile, Delhi lama kium jing kha, lama hi khuta mo lom ding hin le, kinep phak ngai le kanei pua. Hile Pathen in eipui hoi a, ima, khuti chun, damtakin khuti mo te ho lom chai thei a, thilpek pe thei dinga hun pha eipek jeh in le velin akom, Pathen kom pa thu vak gen hen la. Bang cha hi le le, keu le thei kham kham in bel khat le pun dum khat toh memento khat ka pe ut uva. Hichu ka loipa, Lin Afel, Joint Secretary hi ama hung in la. Hichu, pi tu nga ngi ko. Akijih hi vak sim katin. Presented to Th Jaminthang by GSO Delhi and NCR, date 9/12/2021. Hiche hi lungset takin, Amau ni leng din second la. Hung san sak leu. Memento hi vak sim dop katin mo, hun sot ana sa kiuvin la. Gangte Student Organization Delhi and NCR ten unau teni, Tangval T S Jaminthang le Miss Hatthiankim, sapchom dan thenga na kichen nau hi, kahung kipahpi takjet uve, Lalpan hung vangsak jel uhen, ti hi. That's it, tadi un la. Khat, om nalai a, memento khat, EPT, Delhi a khun kikhop khomna hi EPT Emmanuel Prayer Team tin kanei uva, JSO a um sunsun te khun. Je kiloikhomna khun, amau in le, ahung, aloipa te hi hung thei chet pouva, alem lou khat khat um jeh le hin tin, ana hethem e tin, keu, ahung te hi ahung ngansi jing uva. Khoi bang chu le, keu le, pehdohna hung nei katin un, je vak sim thang katin. Tangval Jaminthang, alias JR Thangzom, and Hatliankim, alias Kimboi. Heartfelt congratulations. Wishing you a lifetime of love and happiness. Dated New Delhi, the 9th December 2021. Je hi athu chu. Deu hun ahi a, kakipah hi, khel um a le lungset in kingaidam hitin. Tuni hin, kei chu, imou neipa jal in, a in tekin kakingai a, chule, phai, tua hi kikhen phat le phai lam jon ding kahi a. Keu khel a cheh gamna ding umlou ding hi, jeh chun kakinoh lou a lang kinoh da un la. Ti chu, vak het ding kavak gen in tin, chule kagen ding hi, kei gen ut hilou, loipa, kaloipa u lunglutna kagen ding ahi, ama hina mo. Ti chu kavak gen tel lou theilou khat aum a, masang chun khat, kei introduction khat kavak gen be nom khat aum a. Tua hung ding pa hi, masang hung ding pa hi nahet ding u chu. Jekhu Santing khua Pathen thupha hung lut theina dinga, avokchal ana chan pa tupa kahi ti kha nahet ding dei um kasa, 1914, 15 ti lah vel hi din kagingcha, kapu Pau Jangol in avokchal ana kithahsak a Christian ana chodok pa tupa kahi ti kha ivak het ding kavak gen hihen la, midang ahi le um pouve tin, pa nang nahe khai thu hi. Ahi khat le ni khel umlou ding ahi. Hichu, tukum bul a kha ji chungchang thu hi kahung gen got le. Neokhat lemchang louna um jeh in kagen man tapoi. Hichu hintin, tunia hi neokhat kavak gen don lou chu tunia, imoupau hi keu, khanglai lak ahin, amaho ma a Gangte sung a itam pouva, mihem hi itam pouva, ipung mo talouva, ji kinei meng meng hen la, cha tampi pi kinei le ti hi katup u le. Anei a nei go ta mong mong lou, kanoh le nei go ta atop tua chu, a machine se hi ding ahi tia kana koi uva ahi a. Ahile, hoi gam a kipat a, ana kisem pha dem hepoi, tuni ana kisem pha ta kimu a. Kamit tah a kahung mu lou le hung gingcha lou ding kahi kati jeh a kahung ahi a. Tuni kamit tah in kahung a kipah um kasa tah jeh a. Ama chom le kipah thu kigen na dan lama bel ho kha an bel ding hun mang ven la. Tampi nei le hung um kasa. Ajeh chu ihet ding chu, tua hi, iloipa lunglut nam lut ding kahi. Bang jeh a tampi nei le hung ut um isa kha ti ahile. Tua hi, Gangte ten MIL inei uva. MIL bana Tuibong a khun radio center inei uva. Akidel go tai le i population 20,000 kha 4,000 something a kiam ahi chu i population u. I population un Gangte population hoi gam a mang ahi dem. Hi khan radio program i mu jo lou ve. I het ding u chu. Jeh kha pona, pona pia Delhi a, sapchom a umna a kipat a nodoh topa pang ngam a, a vui ding um lou a le, ei kivui da he tia pang ngam pasal pha khat chanchin ahi tuna i gen ding hi. Hijeh chun, lungkim um kasa, tuni hin, neo neo in, i nam tum mangsa ding, bei mangsa ding. Tekhin nan, sa America Red Indians kiti te khu khovel a hi mu ding um bek sek talou chu bang ziakin a gam mi khun a neng mang jou a pau le bei jou ding tobang ahi ta chu. Ti dan dinmun a um thei dinmun a hi khovel a UNO a hi a serial number a serious point te laka Gangte hi tel ahi ti le het ding. Jeho ziak a tuna hi, jeho pona mama mai te laka khat hung ahi ziak, hung ana um ahi a, a thi ngam a, ana pang kha. Mi tampi ten a chi a nam, a thipi uva, a hinpi uva, thok le ana thokpi uva, ana jachatpi ngam. A um lai a, jeho tobang laka tangval le nei i sonu mama khat ana hi ti le va khe din le um kasa. Ji dungjui chun tuhin, i lama khun, GYO ten Gangte, ambulance ding ti ho vel ka ngaito uva. Jeho vel a khu le, i lama khun nasepna nei gun dang le helou, a thei kham kham a, 1000 2000 hung tok jing mihem ana hi a. Ngaisang um kasa tun le Pathen lungset in, Churachandpur branch a le khat gari hoilou dikdek le a kinei a. Ji khu le, i khosung mi hon le, i nop uva ahile, gen le chung kiphal ding midang te langna riat noi a hung kisemsak ding ahi. Ajeh chu driver khorsa pi ka ngai a, maintenance ding neocha a ngai a, je chung mong mong chu kila lou ding ahi ti ho le. Chule, i vel a khun, thanmul ho khu le ngui mo kom kom a kivui thei lou tulai ahi. Gangte thanmul a kinei a, a boina um uva le hung gen leu chun sek kibal le la lou a, hung kivui ding ahi ti hi tuna Gangte Youth Organization General Headquarter President kahina ka gen e. Chule tuhin Churachandpur Imphal a keu Imphal a ka um uva, Imphal a khun, a serious mong mong mo, a sunggil tak tak a hung hi phat le doctor hin phai i lut lou thei lou hi, phat khu le Shija, RIMS a kipat a Shija hung ki transfer le, a chih vel na di um lou e, boi a boi. A boi tak jeh a kiboi sek ui. Hina ding khun a kin na kin in tuhin gari khat ka ngaito uva. Christmas mang masang nge nge a hi, eco van khat hung tung ding ahi chu. Jo chu le, haksatna na nei uva ahile, hung gen leu chun khosung mi hi la, ko tobang Gangte chanu chapa ding ahi, kihong jing kahi ti le, na het ding kon ti. Sakai chu le, ningkum vel ham khat khan le vangsetna to khat i um a, jo kha le thei kham kham le na kipanpi a. Adang a le kipanpi jel ding ahi ti jo kha le, i va het ding dei um kasa. Tun hin keu hi, thei kham kham in tomcha tin, ana kipang to le le a Pathen i nasepna te ho ei malsom a ting ka tin. Te khin na ni het ding un Burma a. Burma khu Gangte tribe kiti hi democracy hung hi khun. Tribe list ahung la uva. Tua hi Burma khun tribe ana kidel doh a, serial number 36 mo. Serial number 36 a Burma government in i tribe u hi ei recognize ahi tai ti le Gangte mipi het ding a tuna he kha lou ding hi uva kon phondoh sak ahi. Hichu le Gangte subject ho le, i government khun ei pompi a, ningkum a kha, sinbul ho le bu tampi ana kitha ka, chule Gangte pondum jeng le ana mu kha lou tampi ana um u chu. Jo ding in le Gangte pondum hi tampi kana thak doh uva. Thei kham kham in ti dan chun, pan ana kila le le hi ti jo kha le, mipi te i va het ding dei um kasa. Tuni hin, ya, ka pu pa ti mai ka te kei a di ama hi ka va ngaito veng veng ahile. A nam a dinga, a pan han dan, a hanson dan te, ahilou ahile, a kukal dan te ho bang hi ka va ngaito le ngaisan um kasa uva. Hijeh a chu haksa lou hile, jan nunga kile ding hile le, khatvei chu tua, i sohpi, i seppi khat. Ama dinga, a chin ama dinga, thi ngam a pang khat a dinga hi, bang jeh a pang lou dia, va chi lou ding ti hi, ka thupukna uva. Tuni hin, va ngaito veng veng leu chun, Thil khat chu i nam in i hih khet le um dem. Pathen hi namte siampa Pathen kahi ati lou mo Lalpan. Na mite u hing katin, na nam u hing katin, nang hun siampa hi katin, na Pathen u hi ding kahi ti. Tunia hi Gangte te siampa, Gangte siampa Pathen ahi chu. Tunia hi bel deng pa chun bel deng in tin, a ut le lul takin deng in tin, a ut le lul lou takin deng in tin, Gangte chu Gangte a siam a, lul lou tak a siam le Gangte a ka thi ding ahi ti. Tun hin i kingaito beng beng lou, ei siampa, ei siam bang bang a um ding ahi tun hin kingaito thah le Lalpan ei vangsak hen lai, chi i nam i gamsung te ho Lalpan siam thak thah le utum kasa ti hi tunia ka loipau lunglutna, deina thu neocha ka vak genpi, ka vak gen de kile. Hi le phan e ka kipak hi chan chu hin tin, ka loite khan present neocha, pon dum khat bak silsak ka ting hun cho hen la, hi le phan e. Ka kin no ta lo a, Saichang Bial Christian Khanglai Pawl te a khat hun bak piak jong ding ati le. Kin no na lama na kitai khel khai na ya thiam la tu na ma hun bak piak long pha ne. Hiti nga, ima pu sak, ipa Pathen min loupi lakin pachat in um masa in la. Gel nom tampi ka nei a. Ama vang, hun le chi sao ta, tampi um dan da ka ti. Zaminthang hi ka tupa hi a. Amau hi, a palian te um cheng masa uva. Te nunga chu amau hi, Thanmon lama pat a um cheng ahi uva. Hia pat a chu na ke ka hi uva. Te lama chun le ka gel nom tampi um a. Lele, tampi un gen da ka ting. Dana, ka masanga haosa lamte se pa nan gen bol khan. Paite pau chu tho nom leng hedi ka hi a, i jekin un tho da ka ting. A jek chu gam pau ahi a. A gam pau hi ken le ka ngaina jo a. Ama vang chu ka lak beu le ti kha chu, gol jong ten sunga thum a lak na ku le chu. Gen um po ven ti. Ti chu ka gen, chomcha ka va gen malam hi o. Le tuni hin, Saichang Bial Christian Khanglai Pawl te hin. Saichang Bial sunga nungak thangdok hile, tangval ji nei hile, ka kipapi nauvin, memento kana pe sek uva. Jeh chun tuni hin, tangval Jamminthang le Hatliankim in. Pathen dan thiangtho, saptuam dan thiangtho a kichenna hun ijeh un. Hitobang khovel a, dan le mol le hol talou, sang tamtah te laka dan le mol hun hol a hitobang ahi. Saptuam dan thiangtho a kichenna hun ijeh un. Saichang Bial Christian Khanglai Pawl te le ka kipapi mama uve ti suhlangna dingin. Thilpek, thulim lou chai le le, memento ka vak pe lou uva te chu. Hun teng ka ting ka hun chai mai ing ka. Hun sim ing ka, Evangelical Synod Church, Saichang Bial Christian Khanglai Pawl, kipapina thilpek, Th. Jamminthang le Hatliankim. Chung Pathen venna jal a, mi ni hilai, sakhat hita dinga, lungtupna hun, lungtupna hun, molso u hi, kahung kipapi tah jet uva, insung nom sem thei dingin, Lalpan tamtakin hung phungvuh tahen. Marka bung 10, chang 6 chang 9. Upa T. Chinkai, Chairman SKKP, Lalven Gangte, Secretary SKKP. Then something else, tarik ni 9 December, 2021. Hiche hi Pathen minin, Pathen loupina dingin eilaksak leu kipa um e. Pute hon, mounu nunglamte, hon vak pe leng pha na e. Pute hon, mounu nunglamte. Pute hon manpha tang mai tia ka um man un a, amasan a conductor le program bolte chunga kipa thu ka gen masa hi. Ko pute hi, hiche banga Hiai mun a leng theih le nei ngeilou, theih le neilou himahleh, hiai mun kong tunna ding ua Pakai Chinkai bang, huan Pakai in a kou in gamla deuh hi vo chin a Pa Muanten bang hon na kok mun a, jing a hun hun a le hon lap lou hi napi in, jingkal a jing mong pia hon del in, koi a an ne di chih le kithei lou himahleh, hiai mun mahmah mun khat a nekhomna di bang hon non na bolsak ua. Huaiziakin a hiai mun a an le tui le don ding hon na saisak te tengteng ziakin a Pathian tung le noute tunga kipathu ka hon gen a. Huan a ka naunu hi nu le pa laka le leng hi khol lou chi mai leng a sia ka chi kei ua. Hile leng nu le pa etkolna nuai a om lou ahi manin a, sep le bol bang, bang bang hiam theih nei nai khol lou ding ahina ahi. Hiai mun a nu le pa, insak inkhang, pi le pu, ni le gangte ni, hiai na sep ding, hiai na bol ding chi bang le, nou thupiak na na neih thoh a, huaite hon sem lel ding ahi ziakin a, mou et a na na et to nuam hen la, ta et a na na et to nuam le chi hi deihhuai ka sa. Khenkhat ten a mou a neih chan a ta et in a en lou jo zen ua. Ahi di tengteng bang hilh ngai lou khop in a, a koih chiang un a, a sep a bol ding thei lou na, mou thadah bang, mou hoilou bang suak sek uh. Huaiziakin a, ta et a et to nom ding, mou et a et to na um kei le, tua hi i moute paikhelhna hin ka thei a. Huaiziakin a hiai lam thu a le, hiai lam a i a omna te chi mai le a nu a pa te, a sanggam te, a pi a pu te le kon muak mahmah mai a. Thuhilhna lam a hi deih khop a panna na lak tou a. Amah a hoih kei chi hilou a. Kou mama man leng thuhilhna pe man lou chi bang khop a i khual gam a hon omsan tua ahi manin tua hi thuhilhna tasam mahmah ding ahi chi leng ka hon gen dia. Huan a hiai mun a bang, huan a biakna mun a bang, pastor hina, hiai mun a YMA hile, pawlpi tuamtuam te bang in a thilpiak tampi hon pia da, pia in a. Huan a hiai mun a kikhop khomna ding le, ama min a Pathian thu tamtah mai ngai kia. Huan a phatna la te bang a leng kithuhilhna tampi ngai kikhom a i om khong hi manpha ka sa mahmah ua, kou Pathian lam a bangma hilou hi napi in a, kou min a Pathian pahtawi a om khong hi thupi lou mahmah hi chi ka thei ua, kipahhuai ka sa ua, noute tengteng le hiai a vaisai te tengteng tunga kipathu ka hon gen ahi. Hun sau neih luatna di le ahi non kei mai a, a zia bel hun deih i tam a, hun jang nuam i tam a, tua hi a manphatna ahi manin a, kou le kipak lua ka gen kha lou tengteng tunga le kipak ka hiu chi ka hon gen ahi, ka kipak e. Tun Santingel Vangkho WhatsApp group akitia, amau hun bak penga lou phan e. Kei hung ding ka ting, kipah mama tunia. Minthang hi loi pha mama le hia, mi kiphal tak, mi kipe jou tak ahi. Hiziakin kei hung ding nom pen hile, Santingel Vangkho. Santingel Vangkho group hi bang hat om dem chu ka hepua tua. Kei hung ding nom pen hile tukum bul vel a kha, Kaisang in ana sem ahi a. Kihettohna, thu chom chom, lampi chom chom a kihettoh dinga kisem ahi a. Ama hile admin khat ahi ziakin, group admin te toh member te, Santingel Vangkho WhatsApp group a te min a hi zi kan pi ding hi ziakin, sim da ding ka tin. Presented by Santingel Vangkho WhatsApp group admins and members kiti anga, zi hi ani un laksak leo, pau min e. Tuhin Santingel YMA section in le thilpek neocha kanei nom uva, dan le mol ana kisem dungjuiyin, dan thenga jinei pasal nei um le bel khat hi present ding ti hi ana kithupass na dungjuiyin, bel Hi alen aneo akigen pua, bel tia kigen ahi jeh in. Hijeh chun alen lam, aneo lam hi athupi pua. Hijeh hi thupi kile le member chanpi kipapi asatna hung pe ding kisai tengun, hijeh hi loite hi boina jat chom chom tamtah nei ahi jeh un. Kavei le kachanga chu nungah ni melhoi tah kaumpi jing e, nichang thum a, amau teni khatvei dindohsah nau nei katin. Amau teni in eihung pehsah un la, OB um, imai ahile, insunga um hile, amau cheng toh khatvei lim kilang kati un. Hutile hun hi hung kichai hoi ding ahi tah jeh in. Nga kha ma me ti un. Minthang in, a u te hon, jilou a chun a pa te hon, kana hih jo lou u, tunia Pathen dan thengtho, sapchon dan theng, kitup tak mai a. Hitabanga hi kichenna kin loupi tak hi, aman ahung suhpi tet jeh in, sapchon te, ana toi vel, jilou a chun authority te hihen la, khanglai te hihen la, YMA te hile. Jeh khosunga mopohna ana la, gilkel dangchah khoksa lou a, jilou a chun asun ajan tile khen danglam lou a, pan eina laksah te, tute chengcheng chunga, Pathen min in kei insung mi thatheng in kipah thu nachunga kavak gen hihen la. Jilou a chun, jeh kipah thu kavak gen jing lai chun kapa teu dan khan le hoi lun in avak gen ta. Kapa teu hi pasal get laka, adang dang hon le, Gousenpu hin, akum chet chu kavak gen thei tapoi ama hin, tin sapchom dan thengtho in kichenna ana nei uva. Abana hin, avak aneksa ding hi Minthang ahi mai kit a. Jeh kapa Lenkhopao te khun, Lawrence khun khatvei ana nei a, jilou chun Sanglen. Hicheng hi insung khanggui a ivak soh tai le le, hicheng cha hi kei vak het thei dinga, tua cha le nao um sun te, khang hun mang ding te ho laka hi kei le kavak het thei ahi jeh in, Pathen in na loupi tak eivak gotsak ahi jeh in kakipah mama jeng a. Jilou chun dan thenga ji nei hiche chet le le ama hin. Hitabang loupi tak ahung gong gal ding hile kana kinepna ana um kha himhim lou. Tunia gasoh thei a avak umna chung hin. Ama chung le u le nao hi ana panpi tu, pi le pu, athum a poimo nia, athum ana pia. Al a poimo nia, al hung pia. Jilou a chun, ajilna te dinga le pan hahpia ana la, jilou a chun akichenna ding tenga, tha le jung hung senga, sum le pai hung senga, kal bangja thei hung suna, kilometer bangja thei ma kal hung sunpia, jitak teng hung u te ho, pu te ho chunga hin kakipah mama jeng ui, ti hi kavak gen nom ahi a. Jilou a chun, insung lama pat in natu nachate ho hin, kahung limbolna ding bang u le, nachotna ding kilom le, hung pe jou lou hile un le, tunia neihung telsakna teu ho, nathalim noiya, bel bel jing koma, hinkho kana matna te ho hi, tuni hin le ateng lou, avat dimsa, kahung limbol jou lou sau hile le, Pathen in pute naphatna chung uva, kachung uva hin sukkhel himhim nanei pouva, jilou a chun pute vang jou a, tunia hi, natu le nachate ho, sepna hihen la, simna hihen la, ahak a in thei, anom achol tilou a, nahung panpi jeh uva hi, tunia hi jeh program hi lolhing ahi ti hi, kavak gen kit nom a. Jilou a chun, mopohna jat chom chom eihung laksak, i minister pa, jilou a chun YMA te ho, khanglai lama te hihen la, Roman Catholic sapchom a te hihen la, ESC lama te hitale, local a te hihen la, jilou a chun mimal a tu le cha dol hita hen la, ni le gang dol hihen la, u le nao dol hile, khosak khothang, khokim khovel, vimun laiya pana, je kho kikal, hung kalson te, jilou a chun je lailong lam tenga pana hung kalson te, Saihum lama pana hung kalson te ho cheng cheng. Je nei ngaina nau, aloupi gol hin kei hung thuk jou lou ding kahi jeh un, Pathen in vangsakna tamjo le, hetna phajo le kalson thei kit dingin Pathen in nachan chet un hung phungvuh hen ti hi, kahung gen kit nom e. Ajo teng le sapchom lama numei pol hihen la, jalo a chun YMA lama hihen la, GYO lama hihen la, GSO a hihen la, Delhi lama GSO Joint Headquarter te hihen la, jalo a chun sapchom loi upa ja um tak tak te ho. Jetobanga hi khut choi, hun choi a, je ka kichen nau, Pathen dan, Pathen min sama nei sappi nau chunga khut choi teng hun choi a, khut ngon a hung lou a nei tuamna chung u hin le, Pathen in ale tamtak in hon malsom hen ti hi ka vak gen kit nom e. Jalo a chun hun sot hi ka gen nom chu tam a tam jeng ahi a, hilele tuni hin hun in le ei dei talou, khol le khinga hung kipan te ho, akile kit ding te ho le, jetak vela ana vaitham ding te ho ding, toi le chan ding te ho dinga hung haksa ding ahi tau ziakin, insung thu hihen la, u le nao thu hihen la, khosung thu hilele neocha ka vak gen nom ahi a, jo hi hun haisan mai ing ka ting. Tunia thil eipek pete cheng cheng hi ka hun le thuk nom ua, ka hun le tom nom u hilele, inchen i khosak le i dinmun in ajil lou ziakin nangho lungti bang tak bang ma hun hihsak jou lou ding kahi ziak un, jalai laka vak teldok thei ding khat le ni hi neocha cha hi thilpek ka vak pe nom ua, je chu ka nu ten hi jen hung dinsak jeng hi o. Amasa penpen dingin tunia minister a eipansak Reverend T Doukap, ama hi tuni ziakin loupi tak Minthangte nupan, nangman Pathen min sama navak gomna chungchang hin, i nang poncha hi Pathen min sunga nakalsonna chenga, je gola hi pak bem bem a lolhing dingin, je pon hi kahung sehsak uve. Tunia i kin le dong, i authority te ho panhatna jal le YMA te ho panhatna jal a loupi taka tunia hi Sunday School hall teng ho, hall kilom tak mai le banner kilom tak mai na tahsak uva, biakin lam ho tenga hi loupi taka eina mopohsakna chunga haosa nu nge tunia hi jetak dinmun a i hung um thei ziakin ama hi le nuting khopi ting suh thei hi nu loupi tak ahi ziakin haosa nu hi pon khat ka vak silsang nom e. Abanin ESC local te ho khat penpen in i hung laksak leu chun phantin, thilpek neocha ka hung isang nom uva. Minthang umlou nunga le thingpi tuilum apoimona khon khat khon ni dol jeng ding hile le, je hi Minthang te nupan kichen jingna sapchom in nei hepi na ding un je hi ka hung pek uve. Hung lou u. Chairman pa. Ajo teng le saklama i biakin u Roman Catholic a chairman pan le khat i hung laksak kit le phan e. Ajo teng le abana dingin KKP Christian Khanglai Pawl ESC a amau le chairman him secretary him ala thei ding dol khat aum mai le, van neocha ka hung pe thei sun chau hi hung sangsak dingin. Tun je philanthropic organization a mo eina pohsak a, tha le jong ana seng a, pan hahpi a eina laksak te, YMA te, je hi philanthropic organization i ti teng le, gimthei te panpi ahi ziakin, gimthei lengvai te panpina, tuilum a poimo nia tuilum nana koi theina dingun, zia hi loi upa a la dinga kilom khat i hung sak un la, zia hung sang sak lou chun kipa ka um in a. One, two. Kei a dingin thutopna khat hung sim kit teng ka teng. Ka naote ni chungchang a, hung kalson te chap le ka louvin, pi le pu te, Liankim nu le pa te ho, zia louva chun a tu be te ho, zia tiang hung thak tung te, pachatna la golul tak tak, hung pachat sak a, thuman tam tak tak, malsomna thu hi hen la, tilkhouna thu hi hen la, vangsakna loupi tak, ka pu a pat a ka vak channa chung uhin, Pathen in amau hile, a chehnau chauh le hita lou, inchen khosak a, zia louva chun a kalsonnau bangkim a, Pathen in vangsak hen la, kholgam la tak tak a hung kalson te ho, na mel hoi mu le, kisonna na ngon a ding, hile le nei ngaina na zia kua zia tak, program hung supi ding tute cheng cheng hi, Pathen in avel avel in na chung uva, ka kipa thugenna bana malsomna simsen lou hun phung vok hen ti hi, hun chomcha, a chom thei pen a ka vang mat thei hi hen la ka vang gen khel le, gen dinga kilom ka gen lou te ho kha nang vil in, a kilom a kilom in eina hap be sak un la, ka gen khel te cheng cheng a ting lou le a vat te ho cheng cheng kha Pathen min in ei hethem leu chun ti hi, tuna in nei lama pat a ken neocha ka vang gen doh thei chu hi hen la, ka kipak e. Hun khat pauchamna le ankong lhatna hi Pu T.S. Mangai ding ahi a, kisa jousen dong hen la. Zia masanga chun, anek di dan hi, tin ba gong ga le tingun. A khotol te kha le kil thim ten le mun le ngak tun tun e tin. Maljin sak le thanga um. Hoiya um cheng, hung khom cheng kha maljin cheng in ne masa ding ahi ti kha. He tingun a jou le khotol te ho kha ban ban a hung kitha ding kisai tingun. Hun topna di le ta khat vei. Mounu le moupa hung ding hen la, zia tunvai ten thil khat hung present uva zia hi, hung phel doh hen la, a jou le hung kihop diu ahi, ti uva zia chu nungak teni in khat gei va peu hen la, hung din sak hen la, chu khop tho ta diu a. Khat gei va peu hen la, kha na phel diu a, nau teni thel na phel diu. Na phel tum teng u le, kichai mai de. A sunga kha bang um dem le kha. Na kihop ding u e chu, kha kha. Na loinu phel sak kit a, nang nu phel ding. Na gilkel u le na phel kin diu jeng ai. Kholai va ka hat tu. Keu na bang hung hi hello hi hel ko, hung piak dan dan a kong piak son. Decoration khat a, kho po chu pai da, ya mo. Mounu na khel dok masa tai. Mounu khel dok masa, moupa khu bang hai da. Ya. Ahile tun, moupa, mounu, khat vang neksak la phan e. Khut beng e tiu e, khut beng. Mounu, moupa vang neksak la phan. Na neh a thum gol a chu thum jing jeng ding nung un la. Kipa na. Chu ding un la. Chu ta na, kipa um a, tun chu pi teni kha. Minthang in pe la. Mounu ne pe la, amau teni la khat gam kine tu sa. Na din diu, chu sang kinelsak lou diu. Abana di kha dana, pute u na khai vak ngai le. Nang tel ni leu chun kilom. Hun khakna, pauchapna, ankong khatna, inei sak ding tu, Pu T.S. Manga Sangma le hung phan. Tunia ka hun mat ding cheng cheng teu ho hi. Jou theina dinga na mapuina le na kithopina ka chan jeh un na koma kipa thu kon gen u ahin. Tusun huna Lalpa, kideisahna, kitilkhouna thu mantam tak tak, lul tak tak mai te ho le. Kideisahna, kilungsetna thilpeh lul tak tak ka kipehna chunga hin. Mihing kideisah talut jeh le Lalpa, kingaina talut jeh a ka vak chihlepna ka vak hihkhel u. Na deilou jong ana um kha kha le. Jeh ho cheng cheng chu chun ngaidamna kon ngen u ahin. Thugou lul tak tak mai ka vak kisinsak teu ho. Ka vak kifuina thu teu ho cheng cheng hi. A hun le mun jel a ga su thei dingin. Cha le nao te ho, anin mun jel u a nangin. Amau puisak a. A hun le mun jel a nangin. Na mat thei dinga. Amau a na thilhitheina kaihoi jing dingin na lungsetna kon ngetsak ahin. Tuin ka hun um nalai a, tuni hun ka manna chungchang uva kipana ankong te ho vak so khom kit ding le vak kun khom kit dingin na lungsetna ka chang uva. Jeh hi taksa dinga vahna mai hilou a, tha le jung le thisan phe le vo le jung jam a dinga malsomna ahina bana ka kilungsetnau apun jop semna ding uva, nangin ka ankong tin uva, netute le changtute cheng chenga dinga mal eisomsak dingin, loupina limbolna nangma changin tin ka Lalpa Jesu minin na kom ka ngen ahi.